G-Mixer 有着 3D 立体环绕音效，能加强声音的每个细节，能让你在玩游戏、看电影或听音乐时皆能享受身临其境的环绕。这是连接方法 G-Mixer 到 PS4 你必须准备的设备 G-Mixer PS4 电视、喇叭、2条 3.5 TRS 电缆、USB 电源线。这是连接方法，将 USB 电源连接到 G-Mixer， 并将您的喇叭连接到输出通道，然后将您的 PS4 控制器连接到 G-Mixer， 通过 3.5 TRS 电缆将其连接到 AUX 通道。现在您可以调整主音量，并特殊效果按钮和带低音增强按钮。不要忘记设计您的 PS4 音频输出，转到设置设备，转到输出设备，并更改您的输出耳机。让我们看看 G-Mixer 如何在玩游戏时改善您的音频。On the right. Coming up on the back. Let's see what they got. Shit, I think I know this cop. Aw, cute. I'm serious. He's bad news. We scored big on this one. There's some prime hunting here. G-Mixer by Maker Heart.